шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүнгү мээң аалчымны силер таныыр, билир чадавас боор силер, ылаңгыя социал четкиде арныг улус бо оолду көрген чадавас силер. Амыдырал-чуртталгазынга кызымак, хөглүг баштак болгаштың иштики энергиязы, иштики күжү дыка күштүг деп санап турар мен, таныжып алырыңарны дилеп тур мен. Аяс Бакук. Аяс экии, мээң чалаамны хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Четтирдим силерге база чалааныңар дээш. Ажыл-херээңер кандыг-дыр, Аяс, деп айтырбас мен, чүге дизе көрүп билип тур мен, үш дугаар каътче чаданы шуут халып үнүп кээр, чаңгыс-даа турбайн, безин оон үне халып кээштиң, эгиш-тыныш безин чок болдуңар. Ынчангаштың силерни кончуг спортка ынак болгаштың ырлаар, гитаралаар, хөгжүм херекселдеринге база ойнаар. Оон аңгыда ам чаа чугаалажып тургаштың билгеним болза, бодибилдинг, мөөрейге база киришкен болдуңар. Үш дугаар чер алган болдуңар але? Ол 21 чылда. Ынчаарга ам чогум бо фамилия, Бакук деп фамилия кайыын келген ирги? Бакук деп фамилия болза, ол болза 1929 чылда. Ол тыва грамматика, тыва бижик бо Тывавыска чаа тыптып турган үеде Барыын-Хемчик кожуунга школа ажыттынган. Ол школаның эң бир дугаар башкызы болза Сат Бакөк Сонамович деп турар башкы турган. Ана интернеттен номчуп турганым ийин. Ону ачам чаңгыс база чугаалай бээр. Ол бир дугаар башкы Барыын-Хемчиктиң талазынга ол школаның болза бедик чүдек баан чүве, ханы уттупту мен. Ол школаның бир дугаар башкызы турган, ам ана ынчалдыр ап кээр болза, эртемден турган деп билдим мен. Эртемден, ам бо үеде турган болза, ам учёный, ам шак-ла ындыг мээң ам салгалым каш-даа чыл болгаш база бир эртемден тыптып кээр бе деп идегээр кижи-дир. Ындыг-ла болзун. Ынчаарга бодуңарны таныштырып көрүңер, мен силерниң социал четкиде арныңардан көргештиң, каяа төрүттүнген, чүнү дооскан, ол чүвени база чедир тыппадым. Бо талазы-биле бичии таныштырып көрүңер, ам бо дээрге мээң чугаалап турарым дээрге, бо силерниң ана сонуургалдарыңар дээрге эң-не бичии кезээ болгай. Аяс Айдыңович Бакук дээрге чогум кымыл, чүнү канчап турарыл дээштиң? Чедир чугаалааштың, Бакөк ол чедир шам ол ынчалдыр Бакөк деп ат чоорту Бакук деп фамилия апарган кижи. Паспорт кылып турар үеде. Ханы ынчалдыр ол ады Бакук кылдыр, фамилия кылдыр өскерли берген ол үеде деп билип калдым. А мени болза Бакук Аяс Айдыңович, Ак-Довуракка төрүттүнген, Ак-Довурактың бир дугаар школазын дооскаш, АБК-ның Хакасский государственный университет кирип алгаш, аңаа 6 чыл өөрендим бе. 6 чыл, 4 чыл бакалаврын дооскаш, оон 2 чыл магистратура, именно информатика, программист талазын доостум. Оон ол программист, ол ХГУ-ну дооскаштың, Ак-Довурактың бистиң даг-үлетпүр техникумче ажылдап кирип алган мен, амгы үеге дээр-даа ажылдап чоруур. Ак-Довурактың даг техникумунда программирование башкызы деп турар. Ынчаарга программированиениң кандыг дылында өөредип турар силер? Чүү дээр ол дылдарны? Java, Go, оон аңгыда кандыг дылдар бар? Python сылдыр бе? Чогум анаа ынчалдыр дооскан чем башка эвес. Эң бир дугаар техникумче ана программист кылдыр кирип алгаш, программист деп чоруптум-даа. Ол башкыларында, башкылар аны информатика башкылары четишпес боор, мени информатика-дыр башкыладып каан. Ам программированиени сайгарар болган. Ам кандыг дылдар өөредир дээр болза, колдуунда JavaScript өөредир мен. Чогум эң эгезинде ам өөреникчилер ындыг программирование деп чүведе ындыг воображение, орустаар болза воображение чок боор. Ынчангаштың ана эгезинде Паскаль, ындыг бөдүүн языктар, Python суглар эгелээр. Ам бодум дээр болза, PHP деп бир язык бар, сайтлар кылыр язык. Ол сайтлар кылыр PHP, оон-даа библиотека Laravel суглар. Сайгарар. Ол чоок-тур бе? Сайттар база кылып турар силер бе? Кылып. Ана ындыг заказтар албайн, для себя чүве кылып турар мен. Ана проектилер чүве кылыр ийин. Ам чагыглар чүге албайн турар силер? Бир эвес чагыг кээр болза. Ам чоорту бичии шыырак специалист аппааш эле алыр мен. Ынчаарга кандыг-дыр, Аяс, бо ажылдап тургаш көрүңерге, шыырак өөреникчилер программирование талазы-биле дораан көстүп бээр-дир бе азы чоорту сонуургал чок, сонуургал чок база эвес, демдиг, чүү дээр ийик, бойдустан ындыг чаяаттынмаан кижи аңаа өөренип ап болур бе? Чогум мен көрүп турарымга, 11 класс дооскаш кирип алган улусту көрүп турарымга, аразында чогум черле ындыг компьютер-биле сонуургаар улустар бар боор аан. Дораан көстүп бээр. Дораан көстүп бээр. Ындыг компьютер оюн-айын, ындыг оюннар ойнаар улустар база дөмей программирование бичии сайгарар боор. Оон күзел чок уруглар база турар боор. Ана кирип, ана лишь бы диплом аар дээш. Ам чогум сонуургалдыг улус-биле катай чугаалажып, оон ол өөреникчилерге база чугаалаар мен, сонуургаар, именно программирование сонуургаар болзуңарза, менден база немей. Немей хамык чүвелерни айтырып ап туруңар дээш база айтып бээр мен. Чогум көстүп бээр боор ийин уруглар. Программированиеге сан херек боор бе, кандыг ол математика? Санның билиглери херек бе? Азы ол шуут аңгы эртем бе? Чогум программированиени алыр болза, сайтлар, веб-разработка дээр, ону чүлээр болза, математиканы чогум базовый уровень-даа чогум ажырбас. Ийе, ам искусственный интеллект, нейросеть, ындыг чүвелер кылыр болза, математика албан херек. Высший математика. Херек. Мен чогум искусственный интеллект, нейросеть бар. Шоолуг ынчалдыр ажылдап, веб-разработка болгаш математика чогум. Ону шоолуг сонуургавайн тур силер бе амдыызында? Сөөлгү чылдарда, ылаңгыя бо сөөлгү бо чылын, эрткен чылын суг база бүгү делегейде черле кылымал угаан аажок сайзыраңгай апарган болгай але. Кылымал угаан чогум кандыгыл, кайы хире болгаштың бистиң чуртталгавысче азы программированиени солуп болур бе? Бо дээрге ам бо үе, современный үе, ам уже шупту же компьютеризация, компьютер, информатика апарды чей. Ынчангаштың чоорту шупту робототехника, шупту чүве искусственный интеллект болгаштың. Ам черле шупту профессияларны солуптар искусственный интеллект. Нейросетьтен безин онаалга чүнү-даа база кылып аар апарган үе чей. Ана нейросеть, интернет нейросетьке базыпкаш, ана нейросеть-биле чугаалажып турар апарган үе апарган. Кандыг-даа айтырыгларыңга харыыны тып аар. Кандыг-даа любой айтырыгга харыызын тып ап болур. Ам чүү деп бодаар-дыр силер, бир эвес кылымал угаан ам чаан бо-ла хүн бүрүде кижи амыдыралынга ажыглап турар болза, кижиниң бодунуң угааны ажылдаары арай багайып барбас ирги бе? Кандыгыл? Ылаңгыя чаа өзүп орар уругларга. А мээң көрүжүм болза, ам бичии өзүп орувусту шуут ынчалдыр нейросеть ажыглап турар болза, ам боттарының творческий мышление ындыг чүвелер ам чиде бээр-ле. Шупту чүвени интернеттен көрүп ап барган. Ам боттары ындыг идеялары чок боор деп бодаар ийин. Чалгаап баар де. Угаанын ажылдадырындан чалгаарай бээр бе? Аяс, кандыг-дыр эскерип турарыңарга, силерниң ам техникум дээрге колдуунда 9 класс соонда болгаш 11 класс соонда уруглар шей. Бо уругларны эскерип турарга кандыг-дыр, эге дээрезинде-ле техниктиг талазынче сонуургалдыг, билиглери ынаар быжыг деп көстүп турар боор бе? Азы чок болза гуманитарлыг талазынче дээр бе? Бо талазынче деп көстүп турар боор бе? Бо ийини черле ынаар солуп болур бе, кандыг? Ам албан-биле мен ажылдап турар техникум-биле алыр болза, техниктиг талазынче шоолуг сонуургал чок боор, ам дем информационный техникум, ындыг компьютер техникумнарынче кирип алган улустар болза, ам сонуургалдары бар-ла. Ам мээң техникумда ындыг техник талазынче улустар эвээш боор. Чайгаар-ла көстү бээрде, эге дээрезинде-ле көстү бээр бо уруглар ам. Кайы талазынче чоруп орары. Ам бир эвес гуманитарлыг кижини, силерниң ам болза ажылыңар дээрге, программирование дээрге колдуунда техниктиг. Гуманитарлыг кижи черле сонуургай бээр болза, өөренип ап болур программирование. А программированиеге кижи чогум кайы хире үе иштинде шуут кончуг эки билир кылдыр өөренип ап болурул? 1 чыл, 2 чыл, азы чок болза хүнде каш шакты ыяап-биле ол программирование чүвени үндүрүп турар болза, кижи кайы хире болгаштың билии четчи апаар ирги? Ам мээң ынчалдыр өөренип келген болза, мен ам чылдар каш, 2-3 чыл ишти өөренип келдим. Ана черле бирде өөреникпеш, бирде каапкаш, арай мээң эвес-тир дээш, ынчалдыр чоруп турган, берге-дир дээш. Ам шуут ындыг күзелдиг кижи болза, хүнүң-не черле ана орустаар заниматься, саморазвитие өөренир болза, 5 ай, хан 1 чыл максимум, улуг дизе-ле 1 чыл өөренип ап болур ийин. Өөренип ап болур, кончуг эки билир кылдыр. Эки билир кылдыр өөренип ап алгаштыр, практика кырынга проектилер кылып, ынчалдыр чоруур болза, 1 чыл. А мен дээр болза, 2-3-даа чыл өөрендим. Ам-даа өөренип чоруур ийин. Ам-даа, ам программирование чаңгыс черинге турбас. Орустаар болза, кезээде саморазвитие черле ындыг. Чаартылгалар хөй. Чаартылгалар хөй болгаштың. Албан хүнүң-не интернеттен чушкуп, чүү чаартый берген, шуптузун өөренир. Чаңгыс черинге турбас ийин программирование. Программирование дээрге силерниң салым-чолуңар, силерниң бодап чораан, күзеп чораан ажылыңар бе, кандыг ирги? Черле школадан тура черле программист боор мен деп күзедим тур. Черле компьютер, ана черле школага-ла компьютерни кылып, ана компьютерни черле сонуургаар турган мен. Компьютер, ол хамык компьютер кылыр, ол хамык операционный система, ол программаларын салыр-сулур. Ындыг черлерге черле сонуургалдыг турган. Аяс, салым-чол дээрге чүл? Силер болза салым-чол дээрге канчаар билип турар силер? Кижиниң салым-чолун чаа төрүттүнүп бээрге-ле чуруп каан, кырындан айтып каан деп чамдык улус база мынча дээр, шын ирги бе, кандыгыл? Мону ам канчалдыр дег солун айтырыг-дыр. Салым-чол дээр болза, ам кижи төрүттүнүп бээрге, черле бо кижи мынчалдыр чурттазын дээш көрүп каан деп бодаар. Ынча деп бодаар. Ам бир эвес үени дедир ээлдириптер турган болза, силер кандыг болуушкунну азы кандыг бир силер-биле таварышкан таварылганы дедир чылдырыпкан болза, шак ол чүүл болбаан болза деп мындыг бодаар-дыр силер? Мен ам үени эгидипкеш, ол чүве болбаан болза деп, чок, ынчалдыр ындыг бодалдарым чок чорду. Ана канчалдыр чугаалаар чүвел. Чогум жалеть эвес мен ам чуртталгамга. Муңгаравас, муңгаравас, хомудавас. Ам черле ынчалдыр көрүп каан чуртталгаш. Ирги. Ынчаарга чуртталгада кижи бүрүзү черле чүнү кылыр ужурлугул? Чуртталгада кылыр ужурлуг чүвелер бе? Төрүттүнүп кээш, ам кижизиг боор, ам эртем-билиг чедип аар болза эки. Эртем-билиг кижиге черле ыяап херек бе, кандыгыл? Ам эртем чокта, ам эртем база дүн дээр бе. Ам черле эртем-билиг черле херек. Эртем-билиг чедип аарыңга, ам ада-иең-даа өөртүп, эш-өөрүң-даа өөртүп, черле ам чырык бодалдарлыг боор, эртем-билиг чедип аар. Черле орук ажык боор кайнаар-даа. Өөрүшкү дээрге чогум чүүл? Өөрүшкү дээрге кижиниң кыдыында чоок улустары сен дээш өөрүп турар боорга эки бе? Азы боттары өөрүшкүлүг боорга эки бе? Азы чүгле кижи боду өөрүшкүлүг чурттап чоруурга эки бе, кандыгыл? Өөрүшкү дээрге ам кижи боду өөрүшкүлүг, кезээде өөрүшкүлүг чоруур болза, кыдыында окружение, орустаар болза окружение, эш-өөрүң, ада-иең болза черле өөрүшкүлүг боор деп бодаар мен. Черле ана өөрүшкүлүг боор болза-ла, шупту чүве өөрүшкүлүг боор. Аяс, силер кыдыында долгандыр улустар, таныыр-танывазыңар-даа улустар, ам силер социал четкиде база хөй бижиктилиг болдуңар. 28 муң кижи болду але. Ынчаарга өске улустуң бодалдарындан кайы хире хамааржыр? Силерниң хүн бүрүде бодуңарның алдын турарыңар аан, чижээ, өске улус: «Дуу улус кижини-даа чүү деп бодай бербезин» дээн чижектиг аан ындыг. Ам ол дээрге кижи бүрүзүнде ындыг бодалдар турар ышкажыл. Силерде база бар де. Менде база тургулаар, өске улустар ындыг чүве бодай бээр деп. Чогум ана интернетке ындыг улустар бижип бээр аан. База мындыг-мындыг азы комментарийге-даа арттырып каар. Чаа, улустуң бодалы чүл, херек кылбас-ла. А бир комментарий арттырып каарза, чаа, удалить деп каар. Азы чок болза бир СМС бижип каар, чаа, харыылавас-ла. Багай чүүл бижип каар. Багай чүүл бижип каар. Берге үелер таваржып келген-дир, черле чүү деп бодаар-дыр силер? Ам ол дээрге бистиң ана амыдырал чегижи бүрүзүнге база ындыг үелер таваржып кээп болур аан. Мындыг үелерде силерни чүү чүглендириптер азы силерни чүү күш киириптер ирги? Кижи бүрүзүнге ам берге үелер тургулаар. Берге үелерде болза мээң ам миннип кээримге-ле ада-ием чанында, ада-ием, оон эш-өөрүм, миннип кээримге школага-даа кылаштап чоруур, долгандыр эш-өөрүм боор. Эш-өөрүм мени долгандыр кылаштажып чоруур. Ана берге үеде эш-өөрүмден-даа арга-сүме алыр мен. Оон ада-ием. Ада-иеңер. Ынчангаштың бо ынчалдыр шак бо чуртталгада ада эки чурттап чоруур дээримге, ам ада-иемниң кижизидилгези-ле. Мени ынчалдыр кижизидип каан деп бодаар. Ана олуруп алгаш боданыр мен. Ам ада-иемниң кижизидилгези ыйнаан эки чурттап чоруур дээр. Дыка мындыг чамдык улустар мындыг аан, бурунгаар орукту шуут көрбейн баар амыдыралында. Орук муңгашталы бээр, караңгы апаар. Мындыг үеде таваржы берген улусту кандыг сөстер-биле кижи өрү көдүрүптүп болур ирги? Силер болза канчаан, чүү деп чугаалаар силер? Ам кезээде ам берге үелерде болза кижи бүрүзү ам ындыг берге үелерни эртер. Мен болза ындыг берге үелерде болза чырык бодалдарлыг боор болза эки. Чырык чүвелерге, ам бөгүн берге хүн, ам соңда арта эртен ол ындыг үелер эртип каар дээштиң. База ана дараазында соңда арта хүннү эки-дир боданып алгаш чоруп турар болза эки. А чүгле берге хүн, кезээде-ле берге хүн болбас-ла болгай. Кажан бир хүн черле эки хүн дүжүп кээр. Ам чүвелерге чаңгыс хүн муңгарапкаш, эртен, мен болза ол хүн муңгарапкаш, эртен анап каар-ла. Эки бодалдар бодапкаш. Чоокта чаа силерни бир кудага көрген мен. Ол дээрге куданың бодунга-даа эвес, ана чуруктардан болгаштың биидең видеолардан көрген кижи мен-ле. Ынчаарга чаңгыс кижиде мындыг хөй таланты туруп болур бе? Ырлаар, танцылаар, шупту эш-өөрүн баштап алгаштың, кудада киржип, ол душтук оолдуң эштери шуптузун баштап алгаштың киржип халып турар, машинаны мунар, спортка ынак дээштиң. Чаңгыс кижиде канчап мындыг хөй таланты бар ирги? Ам бо чоокта чаа харын кудаларга харын эштерим шуптузун чыып алгаш. Черле мен эштерим дээш база хөл чок мен. Эштерим дуза дилээр база уткуштуруп аар, ам эжим дилээн дейм, куданы бир солун кылдыр эрттирип аар че деп. Чаңгыс ол куда, өске эштерим база кудаларым база турдум. Ам эш-өөрү чалгааранчыг боор, куда база чалгааранчыг боор-ла. Ынчангаш эш-өөрүм база дыка хамааржыр, ынчангаш хөглүг чорууңар дээш шуптузун баштап алгаш чоруп турдувус-ла, шупту баштактанып. Чылдың дөрт эргелдезинге кайы үеге ынак силер, Аяс? Ам черле кижи бүрүзү ам чайга ынак-ла. Ылаңгыя бистиң мындыг климаттыг черге. Чылыг, ындыг чылыг черге ынак. Чайгы үени ам, амгы үеде болза дыштанылга, шөлээ болгай эле, канчаан эрттирип тур силер? Харын амдыызында дыштанылгада чоруп, шөлээде чоруп турар мен, ам шөлээни харын планнарым тур дийин. Ам кыштыр. Ам 8 ай 15-те ажылдаарым, 8 ай 15 келир, ол планнарым черле. Чүнү канчаар планнар, чажыт эвес болза? Ам дыштанып аар, ынаар Байкал, Алтай чоруур деп бодаар мен. Ам бүдүрерин кызыдар-ла. Аяс, дем чаа чугаалажып олурдувус, бодибилдинг мөөрейге киришкен, аан, үш дугаар чер алган. Канчап киржи берген ирги силер, канчап мону сонуургай берген силер? База спорттуң бо хевирин. Бодибилдинг ол черге черле студентилеп тургаш-ла, ана бодибилдинг Оттавага боор чүвени көөр турган мен. Оон ана ындыг күзел оттуп, мен черле бир чылын киржип каайн деп. Ана шенеп көөйн бодумну деп. шенеп көрейн дээш, оон ажылдай бергеш, ол тренер башкылар бар ында Кызылда, Сайкерел, ол кезек башкыларже бижипкен мен. Мен киржип болур кижи мен бе, анаа-ла сонуургап көрейн дээримге, ол база уткуштур кээр, деткиир деп. Ол-ла киржип бээр, чедип кел, шупту чүвени өөредип каар мен. Чедип кээш, ол кезек тренер башкыларга өөреттирип алгаш, киришкеш, үшкү черге, үш дугаарлап, үшкү черге дүшкен чордум мен. Оон ол соонда база кижилер хүндүлээр апаар, бо бодибилдингке киржип турган ол шей дээштиң. Анаа чугаалажы бээр бойду, хоорайга баштап турду. Ам доктааваан бе? Ам-даа барып турар силер бе спорт залынче? Ам анаа ол бодибилдинг-биле чок, анаа бодумга дээш черле анаа спорт-биле анаа сыртанып тур. Канчап мындыг хөй бижиттинчиг апардыңар, кажандан тура социал четкиде арныңарны чорудуп келген ирги силер? Бо хүнде 28 муң ажыг кижи болду. Ам ол болза студент үелерим, бир эштерим база, эштерим-биле чоруп тургаш, бир баштактанып чоруп турган үеде бир эжим тырттырыпкаш, ону көөрүмге, ынчан болза девип турган үем ийин. Ам ол видео-даа чиде берген бе? Девип турган үеде бир эжим тырттыргаш, ону бодум интернетимге салып аарымга, кезек подписчиктери хөй группалар турар болчук. Ам чижээлээрге, ам ынчан болза «Шүде Тыва» деп турар. «Молодёжь Кызыл», ол кезек группалар мен солун видеолар, ындыг видеолар салып аарымга, ол улус боттарының демчезинге, страницазынга салып аар. Оон мени отмечать-тап аар. Оон көөрүмге, подписчиктер көвүдеп-ле турар, бир чүү болуп берди дээш, көрүптеримге, ол группаларда мээң видеоларым чоруп турар боор. Че, харын эки-даа, ынчан улус мени таныыр боор дээштиң. Социал четки дээрге силерге чүү ирги, хөй улуска бодуңарны көргүзер, азы эш-өөр таваар, азы чок болза кыдыында боттарын көргүзүп турар улусту көөр кеденгис дээр бе, мындыг арга бе силерге, кайызы ирги? Чок, мен өске улустуң страницаларын шуут ынчалдыр көрүп турбас мен. Анаа мээ болза, анаа бодумнуң видеоларымны салгаш, улуска солун азы бир ындыг болзун дээштиң. Оон чаңгыс анаа ындыг өске рилстер дээр, ам өске рилстерни база көөр-ле мен. Анаа ындыг мотивация азы чок бо природа, природа дээн чик ындыг рилстер көрүп орар. Арныңарда көөрүмге, дыка чаптанчыг рилстер бар. Ону кайыын, ону кым чогаадып тып турар ирги? Темазын кым тып турар, база кым тырттырып турар? Ам ол шупту рилстерни мен бодум телефонум кыдыынга салып алгаш, бодум тырттырып турар рилстерим. Оон танцы-тунцы дээр болза, ында рилстер көрүп оргаш, ындыг солун рилстер болза, улустарны бичии өттүнүп каап. Оон шуточный, ындыг прикол, юмор чүвелер болза, база чамдык американ блогерлерни өттүнүп турар видеоларым база. Бичии ындыг өскертип алган чүве. Эң хөй көрүлделиг видеоларыңар көөрүмге 100 муң кижи көрген ышкаш болуп турду. Шын-дыр бе, кайы видео ирги эң-не хөйү? Ам чогум ынчан ол адаанда видеоларны база элээн улус көөр. Ам бо сөөлгү салып турган ындыг танцылап турар видеода-ла улустар комментарий, лайктар-ла салыр боор. Ында наушник кедип алгаш, танцылап турар. Бир чанымда бир эжим отжимание заниматься кылып турар видео. Эң сөөлгү видео. Ийе, ийе, ийе. Ол видеону харын. Оон өске видеоларда база элээн просмотрлар эңдерик. Социал четкиде арныңардан акша ажылдап ап турар силер бе? Чагыглар кээр-дир бе? Мени рекламалап берем дээштиң. Ийе, чогум болган ынчалдыр кээр, а мен реклама ындыг чүүлдер шоолуг кылбас кижи-дир мен. Ам чамдык ындыг блогерлерниң хөй реклама салып турар страницазын солун эвес апаар чоп, куруг реклама апаар. Ынчангаштың шоолуг ындыг кылыксавас. Оон таныыр-билир харын улустар бижип кээш, мону салып берем дээр. Оон салбайн. А мындан ынчан чогум акша албас. Четтирдим, Аяс, бистиң студияга келгештиң, бо айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң. Улус, бижиттинчилер силерни танып билип тур боор. Ынчаарыңарга Келир үеде планнарыңар кандыгыл, күзелдериңер кандыгыл, эң улуг күзелиңер кандыг ирги, ону черле айтырыксап тур мен. Эң улуг күзелим черле бар. Күзелим болза ам-даа чедирип чадап чоруур мен, ам черле чедирип аар мен. Ам-даа ол күзелим дээш чүткүп чоруур мен. Кандыг күзел ирги? Ана IT талазын чоруй баар, программист кылдыр. Ана IT азы удалённо ажылдап болур, азы чок болза бир компанияже кирер. Ам кызыдар-ла күзелди. Бүдер-ле болзун. Бүдер боор деп идегеп, бүзүреп тур мен. Четтирдим база катап бистиң студияга келгениңер дээштиң, база катап сагындырып каайн, бо хүн бистиң студияның аалчызы Аяс Бакук, социал четкиде Бакук Аяс. Байырлыг. Четтирдим силерге база чалааныңар дээш, байырлыг.